¿Sabías el por qué Alpha todo el tiempo hace ruidos raros? Y es que cuando Fede y los chicos se encuentran con esta computadora, notamos que hay muchísimos videos del pasado del DMD. Pero en uno de ellos, Alpha, siendo el paciente, recibe unas dosis bastante turbias que lo ponen a hacer estos ruidos. ¿Qué está como amarrado, ya viste? Como notaste, le dan una especie de cargas o de electricidad, al menos lo que se escucha, y estos son los ruidos que le provoca, como si estuviera sufriendo. Esto explica, de cierta manera, por qué siempre está como molesto o respirando de esta manera. Lo raro es que aparentemente después logra escapar, pero camina muy lento, como si batallara, aunque ahora siempre camina normal. Puede que este efecto se le haya pasado, aunque es bastante raro, ¿no crees?